Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi habbaba ilainal iman wa zayyana fi qulubina wa karraha ilainal kufra wal fusuqa wal isyan wa ja'alana minar rasyidin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang tiang muliakan, para ayahanda, para asatiz, mami-mami tiang, para sepuh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, yang sama kita hormati dan taati, Bapak Kepala Lingkungan, mami penghulu, ketua takmir bersama seluruh pengurus Masjid Riyadhus Shalihin yang tiang muliakan, rahimakumullahu jami'an. Inaq amaq tiang, segenap kaum muslimin muslimat, jamaah Majelis Taklim Masjid Riyadhus Shalihin rahimakumullah. Alhamdulillah. Puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Rabbul Izzah yang masih memberikan kita semua tambahan umur di saat sudah ada banyak saudara-saudara kita, keluarga kita, sahabat-sahabat kita, orang-orang yang pernah berbuat baik sama kita. Satu demi satu kita dengar telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang saat ini mereka sudah pindah alam dari alam dunia menuju alam barzakh. Alam barzakh merupakan alam tempat menunggu, menunggu datangnya yaumul qiyamah, bahkan juga menunggu kedatangan kita yang akan bakal menyusul mereka nantinya. Maka alhamdulillah, wabil khusus nikmat umur, sehat walafiat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala masih berikan kepada kita di sore hari ini, di tempat yang mulia ini, kembali kita sama dapat manfaatkan untuk kita sama-sama saling ingat mengingatkan di dalam kebaikan. Bisa hadir di majlis ilmu, itu merupakan suatu perkara yang sangat penting dalam kehidupan kita. Karena tiang pelungguh memiliki dua kewajiban. Pertama adalah kewajiban kita terhadap jasmani kita, dan ada juga kewajiban kita terhadap rohani kita. Jasmani, alhamdulillah, selalu terpenuhi. Makan minum di sana, ya, paling kurang telu kali niki. Tiang pelungguh sami niki kelemaq nyampah, gegaleng bekelor, malem malik juga bekelor niki nah, ya. Maka di saat jasmani kita terpenuhi, maka timbul tenaga niki. Yang pun araq balong te begawean. Laguq araq dengan, ya, beleq balongne, ya, bau ngangkat beras, ya, setimbang pungguqang diriq, ya. Laguq kadang-kadang solat dua rakaat berat niki nah. Ya, itu bukan ndak ada tenaga, tapi kalau dalam solat ini kemauan yang ndak ada. Nah, makanya kalau kemauan niki, nikilah yang harus tiang pelungguh, ya, pelungguh penuhi, yaitu adalah kebutuhan rohani kita. Rohani kita ini harus kita kasih, ya, makanan rohaninya niki, makanannya berupa apa? Itu ilmu-ilmu hikmah. Ya, hadis-hadis yang mengandung targhib dan tarhib, ayat-ayat Al-Quran yang di sana ada wa'ad dan wa'id. Itulah nanti yang akan membuat semangat niki, yang menimbulkan kemauan, yang menimbulkan semangat kita di dalam beribadah. Kalau jasmani kita 3 hari, seminggu, apalagi sebulan, ndeq tebeng bekelor nikina, apa yang terjadi? Pasti dia akan sakit. Apa tandene sakit jasmani tiang pelungguh? Ndeq naraq busiq tegaweq. Ya, dan juga apa? Selapuq saq maiq-maiq nu engkah ne maiq nikina. Ya, ane mun tesakit, misal sakit gigi, ya. Ya. Ndeq ne bekeloran nikina, kadang tindoq doang ndeq ne maiq niki. Pidem ndeq ne maiq niki. Kamun wah si maiq-maiq nu ndeq ne maiq, nah, wah tande jasmani te ye sakit. Maka begitu juga rohani kita, kalau seminggu, sebulan, ya, berbulan-bulan ndak pernah mendapatkan siraman rohani, maka pasti rohani kita juga sakit. Mbe leqne tetaoq rohani te sakit, ngeno juaq, amun saq maiq-maiq ndeq ne maiq. Misalne ape solat duha mule maiq, nikmat, laguq ndeq ne maiq, wah no berarti rohani te sakit niki. Ya, solat sunat qobliyah, ya, solat sunat rawatib, qobliyah, ba'diyah, mule niki suatu hal yang nikmat. Bayangkan kita dengan solat niki, kita langsung bisa berkomunikasi dengan Allah, bermunajat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau itu sudah ndak nikmat, itu berarti wah niki rohani te ye sakit. Baca Al-Quran mule nikmat, ya, tapi amun wah ndeq ne maiq niki baca Al-Quran, maka no rohani te ye sakit niki. Nah, inilah makanya itu penting, perlu, ya, dengan adanya majelis ilmu di sana kita hadir untuk kita sama-sama tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Karena semakin kuat tawasau bil haq dan tawasau bis sabr te, maka insya Allah semakin tinggi semangat amal soleh te. Semakin kuat amal soleh te, maka nanti iman pun akan semakin kuat. Kamun wah iman, amal soleh, tawasau bil haq selalu ada dalam diri te, maka itulah termasuk manusia-manusia yang beruntung, yang tidak rugi. Tapi kalau yang tiga niki ndak ada, wajib rugi niki. Itulah yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal asri innal insana lafi khusrin." Demi masa, sesungguhnya manusia itu adalah benar-benar dalam keadaan rugi niki. Ya. Kecuali yang ndak rugi itu siapa? Itu amanu, illal ladzina amanu wa amilus solihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr. Beriman, melakukan amal soleh, dan suka tawasau bil haq, saling mengingatkan, saling menasihati dalam kebenaran, dan saling mengingatkan dan saling mengingatkan dalam kesabaran niki. Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tersampeang tiba junjungan alam Nabi besar te Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabat beliau. Mudah-mudahan kelak kita selapuq mauq syafaat beliau di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Leq pertemuan-pertemuan sebelumne sampun tiang pelungguh sami bahas tentang toharoh. Ya. Toharoh lekan hadas kodeq maupun toharoh lekan hadas beleq. Ya, mumbin tante saq malik leq berwudu, tayamum, dan alhamdulillah sampun tiang pelungguh sami sama-sama bahas. Nah, mangkin tetame tiba pembahasan baru tentang ibadah. Ya, setelah te bertoharoh, baru leq tono araq ibadah. Karena ibadah te niki ndeq nening sah amun ndeq teman bertoharoh. Maka toharoh julu leq dalam fikih niki ya julu tebahas, ya. Nah, ibadah yang jadi inti leq deriki adalah ibadah solat. Leq solat niki ada banyak hal yang tiang pelungguh sami harus ketahui. Ya, araq rukun solat, araq sunat ab'ad solat, araq sunat hay'at solat, araq saq membatalkan solat, ada hal-hal yang makruh leq dalam solat. Bahkan juga ini kadang-kadang yang haram siq tegaweq di dalam solat. Nah, ini tampaq tiang pelungguh sami ketahui, Ya, ndeq tetau bedaang mbe rukun, mbe, ya, sunat haiat, mbe sunat ab'ad, maka tentune, ya, bareh niki, ya, tiang pelungguh sami niki akan kewalahan, kebingungan, ya, dan pasti maraq siq beruq, jangan-jangan ning neluiqan sedene ibadahte dibandingkan bagusne niki. Contoh, misal niki nama tiang. Ndeq tetau bedaang mbe rukun, mbe sunat haiat, mbe sunat ab'ad. Tu tau laun tinggalante misal. Ya, mule seharusne tiang pelungguh sami, ya, sebegitu selesai sujud kedua, di rekaat kedua, mule ning tetokol tahiyat. Tapi aran, je ite manusie, ini telupaq. Niki. Ya. Akhirnya apa? Bangun kita langsung ngelos tiba rekaat ketelu. Wah nganjeng niki. Ye, tono toq tinget ndeq teman tahiyat. Kan amun ndeq naraq ilmu ni, bingung. Keh, lupaq ku tahiyat, ku ngumbe nengke ni, niki. Ku lanjut bace Fatihah, ku tokon, niki ni. Ku tulak, niki ni. Amun ndeq ne tau, pasti bingung. Ternyata misal tulak, ya niki tokol, niki. Ya, ya, karena kelupaan beruq niki, ya. Tahiyat awal langsung tokol niki, atau misal ye jadi imam, wah tebadaq leq katu, subhanallah niki ningne. Keh, aku lupaq tahiyat niki ningne. Tokol langsung ye derike. Maka secara otomatis nike, amun secara hukum fikih, amun tesengaje tauq te maraq nike, batal solat niki. Ya. Ini kadang-kadang makmum masih siq ndeqne tau, malik ndut misal imam. Ye malik leq derike, malik subhanallah niki ni. Nah, ni. Ya. Ndeq neman ngerti subhanallah niki ni. Nah, ni. Ya, ndeq neman mele tokol imam karena misal ndeq tau nah. Bayu maraq kejadian di sopoq tempat, langsung nebadaq siq bahasa Indonesia, duduk niki ni. Nah, ini kan perkara-perkara maraq beruq niki ndeq tetau, otomatis niki menjadi sede ibadah. Jadi niki, ini, ya. Ya. Ngono juaq sebalikne, tiang pelungguh lupaq bace Fatihah niki. Saat no niki tiang pelungguh niki misal selesai bace doa iftitah, "Wa ana minal muslimin." Parante temuni "Waladdallin." Ya pade mirip suara nah niki. Suara terakhir niki. Ayo langsung tembace ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin. Langsung teruku, Allahu Akbar. Tono tu tinget. Keh, beruq ndeq kuman bace Fatihah niki ni. Kemen ndeq tetau masih leq deriki. Oh, ni karena ni rukun, seharusnya ngumbe? Harus ures. Ures apa niki? Ndeq tape ures iktidal. Tapi ures kembali berdiri betul. Untuk apa? Untuk membaca Fatihah. Niki. Karena mun ndeq tetau kan, ngelos ite leq derike, otomatis ndeq nesah rekaat pertame niki. Karena rukun, mun rukun ndeq nekanggo ning ngelos niki. Nah, ini makanya itu harus kita bisa bedakan mbe rukun, mbe sunat haiat, mbe sunat ab'ad niki. Ya. Nah, belum lagi lekan syarat-syarat rukun wah tegawe rukun laguq ndeq neman pas. Otomatis solat tiang pelungguh sami juga ndeq nesah. Nah, ini makanya itu penting, perlu tetau ya niki secara ilmu. Karena mohon maaf, araq dengan melakukan solat, gawene rukun-rukun karena ketepatan, karena milu-miluan. Laguq araq memang ia melakukan solat dengan dia lakukan rukun itu karena berdasarkan ilmu. Nah, ini ilmu nu si penting niki. Nah, menika mbe ye rukun. Apa juluq niki teparan rukun niki ni? Nah, Ar-ruknu lugatan, si teparan rukun amun secara bahasa niki, Janibus syai'il aqwa. Ya, sisi sesuatu yang sangat kuat. Ya, aran rukun niki nah, ya. Maraq niki mohon maaf, rukun masjid. Apa jadi rukun masjid? Oh, araq teken. Ya, tiang niki, ye rukun masjid. Araq pondasine, ye rukun masjid. Araq atepne niki, ye niki rukun masjid. Ya, andai kata ndeq naraq rukun niki, tiang ndeq naraq. Otomatis maraq saq baruq niki, ya. Burung ne jadi bangunan masjid. Bekas bangunan jadi ne niki nah, ya. Amun wah teken ne sede, teken ne ndeq naraq. Nah, ngono juaq amun rukun niki sede, maka batal solat tiang pelungguh niki. Ya niki janibus syai'il aqwa. Nah, secara istilah apa itu rukun? Ibaratun an juz'in minal mahiyati la tatahaqqaqu illa bihi, ya. Yaitu suatu ungkapan tentang bagian yang hakiki, yang sangat urgen niki, yang tidak akan ada itu sesuatu itu kecuali dengan juzu itu. Ya, sesuatu yang ndak boleh ndak ada. Kalau dia ndak ada, maka sesuatu itu akan ndak ada. Marbu amun rukun ndeq naraq, maka ndeqne teparan solat. Andai kata leq puase, rukun puase ndeq naraq, ndeqne teparan puase. Walaupun jaq nike ndeqne mangan nginem. Selaraq, ndeqne bekelor, ndeqne nginem, lekan terbit pajar sampai terbenam matahari. Laguq ndeqne gawe rukun puase berupa niat misal. Otomatis ndeqne titung puase niki. Tiang perlu sami mandi niki. Ya, araq rukun mandi ndeq tegawi. Ya. Nah, misalnya mandi janabah, mandi haid, mandi nipas, maraq penjelasan si wali wah. Ya. Ndeqne berniat. Ya, otomatis dakaq jaqne besabun satak ribu kali ne besabun niki nah, sampai kembah ruene niki mandi niki. Betetep ndeq neman. Ya, titong ngandang mandi atau bersih-bersih diri lekan hadas beleq nike. Ndeqne sah mandine niki. Kenapa? Karena rukun yang dia tidak kerjakan. Nah, ngono juaq leq dalam solat niki, amun rukun niki tetinggalan, maka ndeqne sah solat. Jangankan tetinggalan, tegawe doang, laguq ndeq tesempurnaang syaratne lekan rukun nike, maka ndeqne sah solat tiang pelungguh niki. Nah, mun ngono pire si jadi rukun solat niki? Niki terjadi beda pendapat. Tapi yang masyhur niki, ya, yang muktamad, ya. Adaduha salasata asyara, ya. Araq 13 niki. Niki amun pendapat yang muktamad. Araq mengatakan 14, araq mengatakan 18 niki. Ini laguq si paling kuat, ya, yang dipertanggungjawabkan, bisa apa pendapat yang dipertanggungjawabkan niki, itu ada 13 gitu niki. Nah, si 13 niki, ya, terbagi dia ala arbaati aqsam niki. Empat bagian niki. Pertama, araq leq antara si 13 niki masuk dia kategori qauliyah niki. Arkanun qauliyatun, ya, rukun qauli niki. Yang sifatne, ya, terdengar bersuara niki. Ya, dia berhuruf tapi dia ndak kelihatan niki nah. Berhuruf dan bersuara. Berhuruf dan bersuara. Ye aran qauli niki. Ye aran qauli. Ya. Jadi maknane andai kata laun araq dengan niki melakukan qauli laguq ndeq naraq suarane, ndeq naraq huruf. Misal bace Fatihah. Ndeqne sah ye niki. Karena anu harus ne bersuara. Ada misal, Allahu Akbar. Nah, harus naraq suara. Ndeqne kanggo. Ndeqne bau niki. Nah, lalu si kedua, araq teparan arkanun fi'liyatun, rukun fi'li niki. Namun rukun fi'li ni, ye berue laguq ndeq naraq suara, ndeq naraq huruf niki. Ye fi'li, pegawean niki. Araq si pekerjaan, araq si teucapan, araq si modelne rukun niki adalah saq tegawe. Nah, terus malik saq ketelu adalah arkanun, ya, qalbiyah, ada rukun qalbi. Rukun qalbi. Amun rukun qalbi ni ndeqne penggitaq, ndeqne araq suare, ndeqne araq huruf. Sebalikne niki. Ye teparan rukun qalbi niki. Nah, araq sebagian para ulama niki ngeromboqne menjadi empat, araq teparan rukun maknawi sine teparan. Ya, secara makna, ya. Ya, bentukne apa aranne? Ya, sebagai gambaran niki, ini, ya. Nah. Mbe ye niki si jari rukun qauli. Si jari rukun qauli, arkanun qauliyah khamsatun, ada lima. Lima ni si jari rukun qauli. Mbe ye rukun qauli? Niki pertama adalah qiraatul Fatih, qiraatut takbiratil ihram. Membaca takbiratul ihram. Allahu Akbar. Ye nu rukun qauli. Lalu si kedua, si jari rukun qauli niki adalah Al-Fatihah, qiraatul Fatihah, membaca Al-Fatihah. Ya, si pitu ayat yang 156 huruf. Nu harus lengkap. Ndeqne kanggo kurang sehuruf doang, ndeqne terbaca Al-Fatihah niki, maka ngumbe ndeqne sah niki Fatihahne niki. Nah, bares ya. Terinciang malik masing-masing syarat. Baruq amun takbiratul ihram nu 20 syaratne niki nah. Amun salah sekeq doang si 20 nu ndeq tegaweq waktu te takbiratul ihram, ndeqne sah takbiratul ihram tiang pelungguh niki. Amun ndeqne sah takbiratul ihram te, milu rekaat solat te niki ndeqne sah niki. Ini. Dakaq jaq ukuranne laun pelungguh solat 30 juz side berayat niki. Ndeqne bau, ndeqne sah ye nike. Nah, terus si ketelu yang menjadi rukun qauli napi? At-tasyahhudul akhir. Tasyahud akhir te. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nah, ye ni hukumne rukun qauli ye ni. Ndeq tekanggo ndeq bace leq waktu te laguq tasyahud akhir. Amun tasyahud awal jaq ndeqne rukun, tono ye sunat, hai, sunat ab'ad aranne. Jadi mun tetinggalan, wah beq kedong tame ite tibaq perbuatan yang lain, cukup wah laun tegenti isiq sujud sahwi doang. Nah, tapi kalau di tasyahud akhir, kalau kita tinggalkan, ndak bisa diganti dengan sujud sahwi saja niki. Harus dikerjakan. Kalau ndak, jaq mun ndeq tebace, ye ndeqne sah solat tiang pelungguh niki. Nah, lalu saq keempat, ya, si jari rukun qauli niki apa? Yaitu adalah as-salawatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Membaca selawat tibaq Nabi ente. Itu ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Nah, ini rukun qauli. Nah, si terakhir, si kelima, si jari rukun qauli nu adalah assalam. Ucapan assalamu alaikum. Nu lisante saq bace assalamu alaikum warahmatullah. Ye niki rukun. Ndeq nape noleh nene, ya. Ya. Laguq nu adalah, ya, membaca salam. Nah, pire jari beruq, nah? Lima. Coba tulang. Pertama napi beruq? Membaca takbiratul ihram. Kedua, membaca Al-Fatihah. Ketiga, membaca tasyahud akhir. Yang keempat, membaca solawat di tasyahud akhir. Amun leq tasyahud awal, ndeq ne. Ha, terus si kelima napi? Membaca salam. Itu assalamu alaikum warahmatullah. Nah, ini jadi rukun napi niki? Ya rukun qauli. Ya. Nah, selapuq ne ucapan. Ndeq ne kanggo, ndeq ne ucapan niki. Ndeq ne bau niki hanya teangenan, teindeng. Bace Fatihah maraq ngindeng laguq. Ndeq ne araq suare, ndeq ne sah niki. Karena kembali niki adalah qauli. Nah, tanang julu. Lalu ada yang kedua rukun fi'li. Nah, leq antara 13 niki enem siq tame rukun fi'li. Mbe rukun fi'li? Al-qiyam, berdiri betul. Nah, berdiri, berdiri betul. Baris ngumbe, entan dengan berdiri betul, baris tepraktekan. Araq ndeq leq ite tao berdiri betul, baris tegitaq niki. Ini. Ya. Ni berdiri. Kan ndeq naraq suare ni. Ada suare ndeq? Ndeq naraq. Ya. Nah, ya, ndeq bersuare laguq bune penggitan niki. Itu fi'li niki ini. Nah, lalu yang kedua ar-ruku, ruku kita. Ruku tiang pelungguh. Dalam ruku ndeq naraq suare. Nunduk niki ndeq naraq suare. Yo kan araq bacaan subhana rabbiyal azimi. Oh, no tasbih aran. Bacaan tasbih. Nu, mun tasbih nu, itu nu hukumne sunat. Ya. Nah, nu perbuatan saq ruku nu, ye nu rukun. Nah, lalu yang ketiga adalah al-i'tidal. Berdiri lagi kembali seperti semula, seperti keadaan kita sebelum ruku. Ya, i'tidal, lurus, tegak. Ya, niki adalah juga sifatne fi'li. Ndeqne, ya, kan araq bacaan sami Allahu liman hamidah. No kalimat tasmi' aranne niki. Amun kalimat tasmi' ucapan sami Allah, ya, aba-aba siq gunang te lekan beranjak, lekan ruku tiba i'tidal, itu adalah sunat itu. Sunat apa? Sunat hay'at aranne niki. Ndeqne termasuk rukun. Termasuk kalimat Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Itu termasuk sunat hay'at ini kan. Nah, lalu si keempat, si jadi rukun fi'li apa? As-sujud, sujud. Sujud dengan tujuh anggota sujud. Mbe anggota sujud tiang pelungguh? Nih, jidat. Sekaligus dengan idung te harus nempel kena ke lante. Ndeqne kanggo tertutup isiq muknah pelungguh. Ya. Terus malik mbe niki si jari rukun, ya, si jari anggota sujud. Ya, mbe jari anggota sujud. Ya, yaitu adalah niki tangan kanan, niki telapak tangan kita yang kanan dan kiri. Satu, dua, tiga. Mbe malik si jari rukun, jadi anggota sujud niki lutut kanan, lutut kiri. Ya, wah lime. Ya, wah empat niki ya. Ya, wah lime. Nah, keenem, kepituq niki selapuq jari-jari kaki tiang pelungguh. Selapuqne kiri kanan harus selapuqne menghadap kiblat. Nah, nu adalah ya sujud. Sujud itu adalah termasuk rukun fi'li. Ha, nah, lalu selanjutnya saq kelime, si jadi rukun fi'li adalah al-julus baina sajdatain. Tokol antara dua sujud, duduk antara dua sujud. Dengan duduk posisi tiang sami teparan duduk apa namanya? Duduk iftirosh aranne. Dengan cara iftirosh, langsung sentauin naite saq kiri, sedangkan saq kanan tetap berdiri, selapuq jari-jarine menghadap kiblat. Nah, lalu ada yang terakhir yang menjadi rukun fi'li itu adalah at-tasyahhudul al-qu'ud fit tasyahhudil akhir. Tokol untuk baca tahiyat akhir. Ya, jadi di tahiyat akhir nu duduknya rukun, bacaannya juga rukun. Ya, duduk tasyahudnya rukun, bacaan tasyahudnya juga rukun niki. Ya. Jadi ingat, ada berapa? Enam. Coba ulang, besi enam, bro. Rukun fi'li, berdiri betul. Ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sama duduk di tasyahud akhir. Enam. Enam tambah lima jadi pira? Wah, 11. Ngoneq lima rukun qauli, terus enam rukun fi'li, lima rukun qauli, enam rukun fi'li. Wah, 11 jadi niki. Nah, terus araq niki rukun kolbi. Rukun kolbi mbe itu niat niki. Sekeq niki an-niat, niat no leq dalem ate. Niat ate no maraq beruq niki, niat no ndeqne bersuare, ndeqne berhuruf, ndeqne penggitan. Ya, begitu lisan kita mengatakan Allah, wah langsung wah niki tersirat dalam hati ente niki, usolli fardaz zuhri, usolli fardal maghrib, usolli fardal isya, usolli fardas subuh, ngono niki. Ya, itu dalam ati tiang pelungguh niki. Nah, terus sekeq araq teparan rukun maknawi aranne, yakni adalah, ya, at-tartib niki. Tegawe rukun-rukun saq baruq no secara berurutan. Mbe si bejulu, ye tepejulu, mbe si mudi, ya mudian tegawe, ye teparan tartib niki. Nah, lalu ada masalah. Ma afdalu arkanis salat? Mana rukun salat yang paling afdol? Leq antara si 13 beruq nu, mbe rukun paling mulia niki? Ya. Ya. Harus tetaoq ye niki, karena amun ndeq tetaoq ye baris abeang te ye. Ya, kance mun tuah tebadaq, mun tuah taoq ye niki, pasti kita akan perhatikan dia niki. Ha. Pertanyaannya, ma afdalu arkani salat? Al-qiyamu ami sujud? Apakah berdiri betul yang menjadi rukun paling mulia atau sujudnya niki ni? Ya. Al-mu'tamad. Ni pendapat yang paling mu'tamad, yang paling kuat. Ya, yang paling bisa dipertanggungjawabkan niki. Mbe nu? Annal qiyama afdalul arkani. Bahwasanya berdiri betul itu termasuk rukun paling mulia niki. Ye paling bagus rukun. Kembeq nampoq ye menjadi bagus rukun? Li'annahu maudhi'u qiraatil Qur'an alladzi huwa afdalul azkar. Karena berdiri betul nu, tono taoq naraq bacaan Al-Quran, bacaan Al-Quran yang menjadi bacaan yang paling mulia leq dalam solat. Bacaan paling mulia. Ya. Nah, napi hikmah maraq si beruq tetaoq bahwa rukun solat yang paling afdol adalah rukun? Ya, rukun solat yang paling mulia itu adalah berdiri betul, ngono, misal mat niki. Nah, paling ndaq niki nama tiang saat tiang pelungguh sami nganjeng ndeq teterburu-buru lah niki nah. Karena amun teterburu-buru ni berarti itu kurang memperhatikan. Ni paling maiqne niki nah. Mohon maaf, maraq misal jelo niki paling bagus jelo, jelo napi nah? Jelo Jumat. Afdalul ayyam adalah yaumul Jumat. Andai kata kita ndak bisa melakukan ibadah full setiap hari, Senin, Kemis, ya, Senin, Selasa, Rebu, Kemis, Jumat, no, ndak bisa kita full dalam seminggu itu, paling ndak amun ne Jumat lah. Karena itu nutuq rajene niki. Ngono juaq bulan, paling bagus bulan itu adalah bulan Ramadan. Ya, afdalus syuhur syahru Ramadan. No, andai kata tiap bulan niki ndeq temu isi berbagai macam amal-amal soleh secara maksimal. Oh, paling ndeq nu, leq sebulan nu lah tono to te perhatian niki. Ya. Nu niki ni, ya. Paling ndak di satu bulan niki. Nah, sama halnya niki, ya, leq antara rukun niki marbuq nih yang harus tiang sami perhatikan niki adalah niki, ya, rukun berdirinya niki. Amun bau suwian isiq tenganjeng, suwian isiq tebaca Al-Quran itu nu niki. Artinya apa? Beloan. Ya. Karena menurut Imam Ali, "Man qara'al Qur'an fi shalat wa huwa qaim, falikulli harfin mi'atu hasanah." Sai-sai niki baca Al-Quran dalam keadaan posisi dalam solat dengan posisi berdiri niki, maka setiap huruf nu ningne tecatetan 100 kebagusan. Pire, Bapak Ibu? 100 kebagusan. Ya. Andai kata tiang pelungguh niki baca Alif Lam Mim. Wah pira mau nenu? Wah 300 niki. Semakin lueq bacaan Al-Quran, semakin bagus niki. Nah, nuang kaq niki ya, bila tiang pelungguh sami laun bedait leq sopoq masjid araq imam misalnya ke belosina berayat, paling ndeq dendeq tengerumun niki nah ya. Dendeq ngeremun niki. Kebelo-belosina berayat niki niki. Ya. Bemula aget bae, itu ndeq tebung apal niki. Tinggal tendenger doang niki. Terus pahalanya kebeleq mauq tiang pelungguh niki. Nah, wa qila dan kata qil, menurut qil apa niki si jari rukun paling mulia niki? As-sujudu afdalu niki nina. Oh, paling bagus, paling afdal rukun niki adalah sujud niki nina. Ni kata qil. Kenapa? Liqaulin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni dasarne sinambil niki ya, sabda Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi sabda Rasulullah sallam? Aqrabu ma yakunul abdu min rabbihi azza wa jalla wa huwa sajidun fa aksiru ad-du'a. Sesungguhnya si paling dekat posisi seorang hamba dengan Allah sebagai Tuhannya, yaitu saat dia dalam keadaan posisi sujud niki nina. Makanya perbanyaklah ya doa waktu sujud niki nina. Nah, sebagian niki ya si paling maiq, si paling mantep, paling lezat niki nina, ni adalah rukun niki adalah sujud niki. Makanya apa? Perbanyak niki niki ya. Nah, wa ba'duhum fassala, tapi sebagian mereka, sebagian para ulama ada juga yang mentafsilkan, memperincikan. Mbe paling bagus rukun? Oh, tergantunglah maraq basante niki. Ngumbe ruen tergantungne? Faqala, in kana fil lail fa italatul qiyami afdalu. Maka andai kata solat si gawene solat malem, maka si paling bagus, paling mulianya apa? Lama berdiri di tono niki. Tulul qiyam niki. Amun te solat malem, solat isya, solat tahajud niki, suwe-suwe si nganjeng niki. Angkaq niki amun Sayyidina Utsman bin Affan, amun solat malem niki na, ini ne dua rakaat nu langsung 30 juz ne berayat niki na. Dua rakaat niki. Ya, 30 juz niki. Sine berayat untuk dalam dua rakaat niki. Allahu Akbar. Karena wah bek nikmat ya niki. Ya. Kok bau misal? Ya aneh coba. Laeq maraq misal tiang pelungguh si zaman laeq lah niki di si mes girang lalu midang niki. Mun tokol kance orang yang dia cintai niki, kawen niki berjam-jam niki nak. Ya. Ukuran sekelem nu, semendaq idap niki. Ya. Ini. Maraq dengan si pengantin baru niki. Dia netase, yuh, kejelapne kelemaq niki. Padahal patuh niki jumlah jam niki malam niki. Jadi, laguq niki karena nikmat maraq sebut ndak terasa. Lelah ngantok maraq sebut ilang niki. Lah, berembe niki amun dengan si memang betul-betul mencintai Allah Subhanahu wa Taala. No berup manusia no inges misal dia gagah, laguq ia lueq kurang ne. Tapi kalau amun Allah ndeq naraq kurang ne niki, Allah maha sempurna niki. Sempurna jamalne, sempurna niki kudrahne, sempurna iradahne. Paling sugih niki nah. Kekayaannya ndak ada yang menandingi niki. Yang kak nike, amun te memang betul cinta kepada Allah Subhanahu wa Taala, ndeqne terase mule niki ni. Laguq ite ndeq teman sampai itu mauq nikmatne niki. Nah, sedangkan wa in kana fin nahar, jika solat itu dilakukan solat pada siang hari, Fal iksaru minas sujudi afdalu, maka memperpanjang sujud no itu yang lebih mulia niki. Amun solat kenjelo, maraq solat zuhur, solat sunat qabla zuhur, suwe-suwe siq sujud niki. Kenapa? Karena leq zuhur no, ye tono taoqne kenyeken tebukaq pintu langit. Ye di sana tempatnya disaksikan ibadah tiang pelungguh. Termasuk juga leq zuhur no, ye tono tebukaq pintu nerake. Nah, niki. Yang pun sangat panas niki. Makanya apa di sana, bila tiang muslimin memperpanjang sujud, itulah yang paling mulia niki. Ya. Nah, kenapa tiang pelungguh sami harus perpanjang berdiri maraq siq beruq? Menurut kaul yang muktamad. Nah, karena di saat tiang pelungguh sami sering, ya, berdiri yang lama di solat nike, nu jemaq. Supaya di hari kiamat ndeq telelah nganjeng. Ye hikmah, nah niki, ndeq telelah nganjeng jemaq leq jelo kiamat. Bayangkan jemaq jelo kiamat sehari, sejelo hari kiamat no, ka alfi sanatim mimma ta'uddun, maraq 1000 jelo, coba itu. Terus niki panas tutuq wah. Jelo araq leq atas otak. Ya, betangkong, bekereng ndeq, itu dalam keadaan bertelanjang bulet niki. Besandel ndeq. Kursi tu de tokol ndeq naraq itu niki. Nganjeng niki. Bengutus kumpul leq derike, lekan manusia, lekan paling pertame makhluk sampai manusia paling akhir niki. Kumpul leq derike niki. Allahu Akbar. Lalu kembali dengan saq kuat nganjeng waktu ne solat nu. Jemaq ning ne teicanin nikmat atau ndeq ne ning telelah nganjeng leq jelo kiamat. Nah, jadi hikmahne tiba derike niki. Jadi, ya. Nah, lalu kembali maraq saq baruq, ya. Mangkin coba tetame tiba masing-masing lekan rukun nike. Ya. Nah, al-qiyam. Ya, si pertame kan, tiang pelungguh sami niki maraq bahasa apa? Berdiri betul. Nganjeng niki nah. Nah, dalam keadaan tiang pelungguh sami berdiri niki, kapan berdiri betul niki menjadi rukun solat? Niki ya? Ya. Ya. Itu in kana fil fardhi, kalau tiang pelungguh sami melakukan solat fardu. Ya. Fala yajibul qiyam fin nafilah. Laguq amun leq solat sunat, ya, ndeq tewajib nganjeng niki. Artine napi? Kanggo tegawe solat sunat nike dalam keadaan sambil tokol. Terawih misalnya pelungguh jemaq, karena pelungguh kembesuhan laloq niki bebuke niki. Ya. Daripada ndeq teterawih, aromeh sambil tokol kanggo niki. Ya, dua rakaat pertama sampai tadi pokoknya tokol doang, tene gawe niki kanggo niki. Dakaq jane mampu nganjeng. Laguq, nu araq laguqne. Apa laguqne? Walahu nisful ajri. Mauq teniki pahale setenge niki nah. Andai kata batur-batur te solat terawih nganjeng tane mauq semiliar misal, bite besetenge miliar mauq te niki. Oh, lah lumayan niki. Daripada ndak sama sekali niki. Kanggo anu niki. Ya. Bahkan malik apa niki? Ya, wa kadzalikal idtija. Begitu juga kanggo te sambil berbaring. Lelah laloq pelungguh. Ya, beruq atau kembesuhan laloq niki. Napa mantang nih masjid niki, tane tindoq jelinting niki. Ya. Allahu Akbar, ya, mari beruq Allah, ya, baca Fatihah dengar. Bas imam ruku, ya ruku. Wah, ini niki. Ngumbe ne kanggo laguq amun pelungguh niki sambil berbaring, maka bagaimana? Walahu rubu'ul ajri, mauq pelungguh seperempat niki. Dengan mauq semiliar, pelungguh mauq satak seket niki nah niki. Laguq alhamdulillah daripada ndeq ne terawih niki. Ya. Jangkaq jemaq mun araq misal leq deriki karena wah ne ngaji niki nah. Padahal ie sehat, ndeq ne sakit niki. Tau-tau pas tarawih tokol ie, adeqang ie niki nah. Ndeq raosin niki. Dengan ie kanggo niki. Ya, dengan ia memang berusaha, terserah. Kan wah araq beda niki. Ya, ndaq bares, coba inaq anu, siq malesne solat tarawih, coba beruq tokol tande sembahyang tarawih, niki niki. No si tokol jaq raosin, si ndeq tarawih jaq ndeq raosin, niki. Si lalo santet tiba pinggir pante leq malem Ramadan niki. Ndeq neraosin, ni naq anu si tarawih tebin tokol raosin niki. Saq begawean. Kan mana buru, karena barang kanggo ngono niki. Nah, no hikmahne tetauq niki ni. Cuma mun ndeq tuah aji maraq ni jaq, marbu pasti wah jadi raos niki. Ndeq sah wah solat tarawih ni. Coba, ye tokol-tokol. Nah, diriq niki. Mun base Daye, base Kaping, ye tokol ore niki. Iya. Ye tokol ore, base Daye niki ni. Ye tokol ore tande tarawih niki ni. Padahal dia mampu nganjeng niki ni. Allah. Nah, laguq apa? Wala yajuzul istilqa. Ndeq kanggo laguq solat niki sambil istilqa, pinapilah. Sambil tidur terlentang leq waktune si solat sunat nu. Ndeq kanggo niki nine, ya. Lil qadir alal qiyami awil qu'ud awil idtija. Selama ne masih mampu nganjeng, mampu tokol atau mampu nyelinting niki, ndeq kanggo solat sunat sambil terlentang. Sambil tidur terlentang, ngalaq. Apa bahasa deriki? Ngalaq, ya, tindoq ngalaq niki nah. Ya, jadi si kanggo mbe? Baune sambil tokol maraq beruq dengan iftiros atau sambil berbaring niki. Nu leq solat sunnah. Timbul malik niki. Misal araq di dalam angen tekembeq nampoq tekangguang sambil tokol niki ni. Niki adeq ndaq ketinggalan solat sunat niki. Ya, itu soalnya itu demen tinggalan niki. Padahal sunnah niki solat itu perkara yang sangat besar. Bila kita kerjakan dapat pahala besar, bila kita tinggalkan kita rugi besar. Niki. Contoh bareh, ndeq tesolat sunat qobla subuh. Karena itu merasa ngantuk niki. Ya. Bas beq nyelungkur dite niki separan langsung solat fardu subuh. Coba bayangkan rugi ente pire niki nah. Rugi kita melebihi harga dunia kance isine, coba. Solat sunat qobla zuhur misal. Karena panas, karena lapah, karena kelelah, telekan ngoneq niki begawean. Ndeq temu gaweq empat rakaat qobla zuhur. Ndeq temu gaweq empat rakaat ba'da zuhur. Kan berarti nuah ite niki apa? Rugi. Apa rugi ente? Ndeq temau jaminan pemeliharaan lekan nerake niki. Padahal itu nu araq hadis, "Man hafaza ala arba'i rakaatin qabla zuhri wa arba'in ba'daha harramahullahu 'alan nar." Sai-sai bau memelihara empat rakaat qabla zuhur, sai-sai bau memelihara empat rakaat ba'da zuhur, maka Allah akan haramkan awakne lekan nerake niki. Niki taharaman awak dengan niki lekan nerake. Nangkaq niki, bila tiang pelungguh sami misal piaq tejari wirid, ketepatan tiang pelungguh sami niki, ya, berat, lelah niki, arokeh daripada ndeq tegaweq-gaweq due sambil tokol. Amun solat sunnah. Laguq amun wajib solat fardu jaq, fardu subuh, fardu asar, fardu maghrib, fardu isya, ne jaq ndeq tekanggo gaweq sambil tokol selame temasih mampu nganjeng. Kalau namun ndeq temampu nganjeng jaq, karena pineng namun tenganjeng bas nyelungkur ite, karena jaq tokol baru nekanggo. Leq solat fardu, ndeq temampu tokol, karena ie kebong niki nah, leq tongkel nah niki. Bekah tindoq wah nyelinting niki ni. Nyelinting niki ndeq ne bau, nyelinting araq kembaq leq keang nah niki. Bekah beruq nekanggo ngalaq niki. Ya, tindoq otak leq timuq, nae leq barat, atasan siq begaleng. Baris pas rukuq sujud, tundukkan otak. Sujudte lebih rendah dibandingkan rukuqte. Ndeq ne mampu nundukkan otak saat nike sebagai isyarat niki. Ya, karena belum ya kojoh niki. Kemenengan ojik silaq niki, sholli imaan. Ya, kedip mata kadu niki, kejep meleng tan niki. Ngeno masih kejep meleang ndeqne mampu siq beli penyakitne, ye setruk endah penentengne niki. Kamu ngeno jaq niki, sholli qalbiyan, solat wah kadu ate niki. Atente wah niki saq menjalankan saq ruku, saq iktidal, saq sujud, saq duduk antara dua sujud niki. Beleq penyakitne tebeng atene pun ndeqne bau niki ningne. Tebeng ye molah. Tinggal tindoq mantang leq julun imam niki. Ndeq dulaq takbir, kali ndeq tetakbiran. Tutuq niki. Coba. Oh. Jadi niki, ya, posisi dalam keadaan maraq beruq itu berdiri, berdiri betul niki. Nah, ya, mangkin ngumbe berdiri betul no. Nah, coba neh, sai mele praktekan juluq berdiri betul niki nama tiang. Ni bapak-bapak, wah, inaq-inaq juluq bau ne serminan. Sai mele aneh leq julu tene, ya? Ya. Hah? Sai mele berdiri betul. Ya. Ndeq teganggu ilaq niki nah. Ya, terus sai nah malik lueq-lueq tekance. Ya. Lueq-lueq tekance kemudian sekediq. Sai malik. Silaq. Silaq. Ha. Coba, coba, tu coba. Soalnya mun ndeq tepraktek, mun ndeq tanu, ye paran tedoang diriq te pas niki nah. Terus due, empat. Romboq karing empat. Hao. Adeq teluian kancante. Nah, coba jarangan sekediq, jarangan sekediq juluq, jarangan. Jarangan dari temolah sana. Ha, terus. Ha, jarang-jarang. Ha, ni ingetan nih, itu sering mengatakan apa? Berdiri betul. Nah, coba niki due, empat, enem, pituq niki inaq amaq tiang. Si ndeq milu nganjeng. Coba pelungguh nengke nilai. Si pituq ni mbe paling betulne niki nah. Hah? Mbe paling betul menurut pelungguh coba? Apakah selapuqne betul atau selapuqne salah atau sebagian betul sebagian salah? Ha, itu tugas pelungguh niki. Ah, pelungguh juluq niki. Si ndeq tiang mana, ya pelungguh yang nilai juluq. Mbe coba aneh. Si paling betul carane niki nah. Ndeqman tao. Angkaq berarti bares, amun kurang betul, ndeq kereren ni niki nah. Ah, berarti ite patuh, ite seleli melikur aran. Iya, maksud tiang, pete, ndaq tesaling salah ngono niki. Ndaq parat nganjeng-nganjeng, ndeq tao niki, ndaq ngono niki. Ya, pun tiang suruh nilai juluq pelungguh niki. Kamu menurut pelungguh mbe coba paling kena inaq? Hah? Si mbe paling kena coba menurut pelungguh coba juluq niki. Hah? Oh, kepelit ngebiang nilai niki. Lagi. Toib, ya. Meneng niki mangkin tiang anu niki, nggih. Ah, jelas. Ndeq tetaoq sesuatu nu lurus betul niki naq kecuali amun tekadu ukuran. Pade maraq misal ni lurus ndeq niki nine. Oh, harus naraq alat tekadu ngelurusan. Biar tunjang tene apa pun. Oh, nu tongkat. Nggih. Coba kemudian sekediq, Don. Ni leq sap, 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 sap niki. Ah, nah niki, nggih. Ah, ndo tuah niki, perlu soal ni. Ah, coba niki nak, perhatian nggih. Perhatian, perhatian niki. Ya, kan berdiri betul masalah niki nggih. Nah, amun tegitaq, amun lurus berdirine jaq. Ah, ni kan ni lurus ndeq niki nah. Lurus ndeq? Lurus nggih. Ah, kan ni lurus ni tunjang. Berarti amun lurus tunjang, lurus ya niki ni. Ah, kan lurus kan? Ya, insyaallah amun nganjeng niki selapuq tegaq wah niki nah. Ya. Nah, coba nengke tengat leq bawaq niki nah. Leq bawaq. Nah, mbe andang naine ni? Baret atau yang bucu niki? Hah? Nah, ni amun bucu maraq ni, karena ite jarak te kance Ka'bah niki pire ribu kilometer. Ini ne Laut Merah, aning ne ni. Coba si kiri juluq ni, ya. Si kiri, si kanan. Noh, patuh niki ku. Ndeq nandang baret niki. Tidak menghadap kiblat dia niki. No, mbe andang niki. Ya, masih niki. Jadi, ha, baris teperiri baris niki. Oh, niki, niki. Nah, ha. Ha, mbe andang niki. Lauq andang niki. Jadi, lauq andang niki. Jadi. Ha. Nah, niki araq lah, alhamdulillah. Nah, laguq ni biring gati niki. Ya. Tu andang niki. Ni. Ha, ni mungkin masih, niki masih pire derajat niki, ya. Ya. Masih doang miring lampu niki. Masih miring dengan ngiblat niki. Mangkin tiang contohang niki. Nah, nah ni alhamdulillah ndeq ne terlalu. Nah, laguq ni parah gati ruen. Parah niki. Nah, coba mohon maaf. Niki misal Ka'bah niki Bapak Ibu. Ni Ka'bah ni. Ni Hajar Aswad. Terus niki adalah misalnya rukun Iraki. No leq julune taoq tiang niki. Laguq miring sekediq. Ndaq dia menghadap kiblat kaki tiang pelungguh niki. Padahal julun Ka'bah ni. Ya, apalagi tejauq lekan dike. Nah, laguq mangkin mun lurus. Nah, sekediq tiang miringkan. No, baru no. Nah, engkah mangkin coba telurusan mangkin. Sekeq-sekeq neke telurusan julu. Ya, Pak Kepala Lingkungan julu. Ha, kemudian terus no. Terus. Ha, deketan. Ha, deketan. Nu mudi terus malik. Ha, deketan. Ha. Neke jaq kenyang ruen idapne. Beleq berada, rebaq pelungguh laun. Galohan, galohan sekediq sejengkel. Empuk. Empuk sejengkel, sejengkel. Yang kangan sekediq, yang kangan. Terus, malik ke sekediq. Seimbang maraq niki selurusne. Malik balik sekediq. Ha. Ha, niki anu niki. Daftar. Terus malik. Si mudine. Ha. Tar. Ha. Kemudian ni, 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 ni. Terus malik. Terus, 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 terus. Malik sekediq, mohon maaf. Ha. Nah, kenyang deh idap deh. Kenyang deh. Ya tumben soalnya. Ah, ya. Nah, terus ni, tinggal sekediq terus. Ya, ha, bagus. Ya. Baik. Ha, alhamdulillah. Ni, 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 masih ni. Doang. Terus, terus, terus. Terus. Balik. Nah. Ni masih ni. Kemudian, ya. Terus. Nah. Ni masih miring. Ha, terus. Terus. Ah, ah. Ni jaq neke wah ngiblat ini. Malik ni dia manubah niki julu. Lah, masih sekediq no. Terus. Nah. Jadi manubah julu. Nah. Wah deh, beridap-idap. Tahan julu, araq 2 menit julu. Au. Ah, coba neke tokol, tokol. Duduk antara dua sujud, coba tokol. Duduk antara dua sujud, duduk, duduk, duduk. Au. Duduk antara dua sujud, ya. Nah, mangkin taek tiba rekaat ketelu, tetes si malik niki. Bau ndeq de lurus mangkin niki. Coba taek, Allahu Akbar. Ah, coba saya tetes dulu niki. Masih tulak ini. Ya. Ah, masih sekediq niki. Ah, masih sekediq. Nah, ni alhamdulillah. Nah. Ah, ni parah ni. Masih. Nah. Nah. Biasa. Mari. Kembali ke laptop. Nah, dia masih di, ya. Ya. Nah. Nah, mohon maaf, mohon maaf, mohon maaf. Lanjut masih. Terus, terus. Tidak, nah. Ini waktu ini. Waktu pandang ini. Waktu mati ini. Ya. Ini waktu mati ya. Bang, orang kan. Kencang, nah. Ningkat sekediq. Hah? Ni, oh, jeruk. Kiri, kiri sedikit. Nah. Tahan, tahan, tahan. Coba kau sekali. Coba, coba, coba. Allahu Akbar. Ya, istirahat, istirahat, sambil istirahat. Nah, ayat ibarat berikutnya. Allahu Akbar. Udah. Ya, alhamdulillah. Ini masih sini. Ini, ini, ini. Tekan sini, naik, naik. Nah, dari sini, dari sini. Nah. Ya. Ngumbe idap. Main deh. Nah, itu kompak niki. Nah, bayangkan mata dua kenyang niki. Mungkin ke sholat barang niki. Allahu Akbar, ini kuat niki. Ya, pun dengan niki makin asam urat. Karena sholat ini. Nah, baik tidak? Masih ada nih. Masih ada, masih ada nih. Kalau Bapak sekitar boleh ini. Iya, Pak. Atau cari, Pak. Wah. Dari kelompok ini. Alhamdulillah. Bapak, terima kasih. Tunas. Ya. Ya. Memang ini dengan ngipi yang berdiri betul. Cek. Kan cuma di dalam kubur, apa kan ketentuan ini, Bapak Ibu? Hah? Apa macam sikit pertanyaan malaikat maut di dalam kubur? Wa ma Akhirnya, napi jadi kiblat de niki ni. Ya. Napi jadi kiblat de niki ni. Mbe kiblat? Ke niki amun awak te niki selapuqne ni menghadap kiblat, ngoneq waktu te sujud selapuqne menghadap kiblat, maka secara spontanitas laun awak te tau bejawab, "Al-Ka'batu kiblati," ni. Oh, Ka'bah no ye jadi kiblatku. Nah, laguq amun niki, ya, marsi bru. Ni mekat Ka'bah jadi kiblat. Dah kau no naen deh. Tu luwet merah ni niki. Apa sih terjawab ini? Terus nu setiap waktu niki. Allah, seperti itu niki. Ini. Ya. Nah, inilah tanda tiang pelungguh sami dikangen oleh Allah. Misal, mbe aran tanda tekangen, mulai salah atau kurang pas entan tegawe, tu tau niki mu ite hadir majelis ilmu, araq ilmu berkah mau te maraq beru niki di, bau ne berubah, nanuah ite tanda tekangen isiq Allah Taala. Untung ndeq teman mati niki nah. Amun tuah mati terus kubur tu teperiri siq malaikat niki. Ya. Ya. Nah, nulah gambaran niki. Ini memang mohon maaf, Bu Teparan sebagian besar kurang memperhatikan. Ndeq napa ndeq tau niki, laguq kurang memperhatikan. Ndeq teputi telengoq ya niki. Ya. Ya. Kok kenapa harus maraq nike? Maraq niki gambaran. Ni laun waktu tembahas tentang salat berjamaah, ya. Mbak Mi dulu, coba sekali. Ini memang ya paling tanemai idap naen te maraq niki. Iya. Ya memang ya. Ya. Nah, laguq mulai salat no. Coba maraq saq ngoneq miringan juluq, miringan juluq. Maraq saq ni. Amun maraq niki jelas ndeq nebu bedait. Iya. Ndeq nebu bedait niki. Ndeq nebu rapet. Nah, coba laguq andang julu menepas. Ah, menengel ngiblat. Pasti bedait niki. Kan ie jari ukuran waktu te solat berjamaah sap tiang pelungguh semua, ie pun teparan luruskan dan rapatkan. Amun masih niki, ie aran khilal aranne niki. Saddul khilal. Tesuruh ite niki tutup khilal nu. Makanya apa? Ndeq ne bau ketutupan. Amun masih miring meneq kaki tiang pelungguh. Nah, tapi kalau saat menghadap kiblat dua-duane, coba pelungguh malik. Ya. Patuh niki. Ya, pire-pire kancen te bersap. Amun memang pelandesan terus. No. Terus landesan maraq niki. Bedait ne niki. Nuh, mai idap nane. Ya. Laun. Nggih, sama alhamdulillah. Niki sebagai gambaran. Bapak Ibu niki, misal niki leq keramik. Nah, ni keramik ni kan lurus kan? Ie to tes niki. Amun masih ndeq ne ngaas kaki tiang pelungguh sami, berarti ndeq ne ngiblat wah. Nah, laguq amun ne ngaas, nu. Ya, nu, nu, selapuq nu niki. Kiri kanan. Pedas, nu niki. Nu, mai endah doang kaki te nu. Ngiblat ne niki. Lamun maraq niki. Nah, ni dengan jaga bal nih. Ya jaga bal niki. Ya kiper niki ngono ya. Ya tane kiper baq maraq niki, ndeq naraq ngene niki. Amun kiper jangan nun tane niki. Kiper niki ni jaga gawang niki. Nah, ite leq dalam solat jabut nike. Karena apa hikmahne nike? Begitu ne ngeni kaki ente niki lurus niki. Ya, urat-urat nu menjadi kenceng. Demene kenceng niki, hidup sarap-sarap tiba leq penenteng tiang pelungguh leq otak niki. Nu selapuq ni hidup niki. Ini niki terapi niki melalui solat niki. Allahu Akbar ya. Nulah ya. Jadi ya lekan berdiri betul. Kan apa niki rukun solat 13 mulai ite apa? Pertama berdiri betul niki. Mun bahasa den gunung mengkinjer betul niki. Ya, amun ite berdiri betul. Berdiri wah betul nu ni si ini penting menurut niki. Ya. Jelas niki nggih? Nah, karena waktu barangkali niki yang bau tiang iring pelungguh, tunas maaf lekan bapak-bapak, mami-mami baruq saq hadir ya saq praktek ya, nenten araq niat yang mengguri pelungguh ya atau minta kesalahan ndeq, tapi kita sama-sama untuk sama-sama saling ingat mengingatkan dalam kebenaran niki deh ya. Ya, mudah-mudahan pelungguh beruq jari tampil laguq lueq mu ilmu, pelungguh beleq pahala pelungguh jari niki deh. Kenapa? Karena banyak yang mendapatkan ilmu akhirnya di tempat niki deh. Ya. Nah, barangkali niki, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bisawab. Insyaallah laun di pertemuan-pertemuan selanjutnya tenu tebahas rukun berikutnya, kance syarat-syaratnya. Nu takbiratul ihram jemaah sekiq-sekiq si 20 syarat niki ni. Apakah pas ndeq takbiratul ihram tiang pelungguh? Ngono juaq leq Fatihah te, ngono juaq leq niki tasyahud akhir te, salawat te kance salam. Salam doang 10 syarat niki. Ucapan assalamualaikum niki 10 syarat niki. Nah, salah sopoq lekan 10 no lupa ndeq tegawe ngono sengaja ndeq ne sah salam te. Amun salam te ndeq ne sah milu salat te ndeq ne sah jari niki. Ke segala ibadah si gawe te si wah liwat, mudah-mudahan selapuqne teterima siq Allah Subhanahu wa Taala. Si masih kurang, si masih salah entan tegawe, mudah-mudahan letak ampun isiq Allah Subhanahu wa Taala. Dan mudah-mudahan ibadah-ibadah berikutnya semakin tiang pelungguh sami bisa laksanakan berdasarkan ilmu dan semuanya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Taala dan ia nanti sebagai asbab tiang pelungguh sami dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin.